Chokihola along ASDC, APHLC, JACAS pen chenglok song throksi atum chelangsi mei kangnipon. Diphu Langmili along inut ningkan 40 abangpi hem nangkachelelet ajok achor lapen asomar atum manghupronglo. Aphrangsi nelihin pen birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non neli Karbi Longri Abirta kethan abang Sami Ojang Terangpi. Non birta angton pen arjupon sena. Phaikuni niphai 22 arni anerlo porphai 12 apor malom Chokihola Indoor Stadium along ASDC, JACAS, CCU, HTL, KSA, KNCA lapen 24 organization atum chelangsi mei ingnipon. Labangso amei along nangkachetongdun 24 organization convenor Litson Rongphar, ASDC amaiphu Chandrakanta Terang, HTL chairman Saising Rongpi, CCU amaiphu Robindro Rongpi, KSA amaiphu Jameson Timung, JACAS convenor Khorsing Teron lapen ongdung arat atum chetongdun. Labangso amei along kachethanpon, non apor Karbi te Karbi chingrumpet pen eklaivet lapen ning isivet pen cherap chetora MoS along ketokpon kechokche do-an pave serak nangpo lapen Karbi Anglong akar-i hemprek mate India Constitution Article 244A chepalongvek nangpo. Athe laso hemprek longri longpat ajoine penang an atum apran dam nanglo lapen penang an atum sung nanglo. Lasi lahai akesung pen kachepajokji pulote chingrumpet pen ning isivet pen cherap cheto pulote chunvekpo pusi laso amei along nangkachetongdun manpeng kedo atum lamjaipon. Amei kedo nangkok athe abangke lapusonlo, song throk risim ke-ot asong atum, ilitum kadokave ta chinilo, Chiti clear ni lamdon chetoklo, MoS pusi pulo, Memorandum of Settlement. Lapen halabangso Memorandum of Settlement along ason ason a-clause do, halaso clause abang ilitum council non kedobom a-council aphan state government atum keber thipji kedong thipji lason kamatha do, lapen la-anpar sitame la Karbi Anglong arlo kedo Karbi, Dimasa, Rengma pen chenglok inglong aso atum aphan politically kapijutkokji halaso a-clause dokok laso. Lasi jasemet pet ke clause 2.3 lo, laso clause 2.3 abang ilitum khamkhe vek nangji, Karbi Anglong, Karbi arat pen chenglok inglong aso do-an la khamkhe vek nangji. Jongsi la khamkhe thekthe, khang thekthe pulo tangte, phrang abangke sungkrung kesung chotji kali, politically ilitum virdetji. Ilitum a-council aphansi non kipriji aphansi kaborilo, ladak bangkep non-tribal atum aphan kepek plot dolo seat 10 angbong. Athe non labangso a-clause ateng ke non 26 lapen ke hala nominated bang phli, bang 30 adim ke bang 50 dopo, bang 50 angbong pen bang 44 abangke elective po, laba elective bang 44 angbong pen angbong ke kopilo la kachipu ke bang 34 ke reserve po ST atum aphan, lapen ke hala bang 10 abangke non-tribal lo, non-ST lo, alangtum aphansi thuphlotpo. Lasi laso kethuphlot ke arni keding ke, arni dingvang ne non ningkan 10 bak aphi pulote lake ilitum ke politically jutkokpo, virdetpo, emethang ahem along masi virdetpo, lasi labangso a-clause abang kekhang vek nangji aphansi pini Karbi Anglong area tin sitame, arong tin sitame, abangphu tin sitame labangso abirta kepeleji abang aphansi. Nelitum hala October achiklo 6 arni demonstration isi dolo, dharna dolo, halaso dharna angthunsi Dongkamukam ta lason dharna dolo, rally dolo, lapen ke Hamren dolo, Kheroni dolo, labangso aphi Dokmoka dolo, Bokolia dolo, lapen tumi dak Nambor Adorsho dolo, lapen pini ke ladak Chokihola dolo, lapen nelitum kipu abangke lahenlo, labangso clause abangke khangvek nangji, anpen labangso clause khang nangji pu abangke nelitum konamana aso aphan langselet-o, ladak dolongle lapu alam abang kali, sita ilitum Karbi atum lapen ke inglong aso atum. Throk, kedamtang mali chiklo, tarik 6 arni Assam Chief Minister lapen Union Home Minister aphan kedamtang September tarik 4 arni Karbi Anglong along song throk helicopter atum pen kachetok labangso MoS along 2.3 alam chokche pu labangke repeal nangji pusi Chief Minister lapen Union Home Minister aphan itum kachiningri arlo pi-etlo. Labangso alamthe aphuthaksi pini ladak ta ako asong thun si dak mei nangdolo. Alamthe ke 2.3 along kadokave ta chinilo. Seat kep, Karbi Anglong Autonomous Council constituency seat kep abang ke, long kep abang ke kadokave ta thurlongpo pu labangso angdeng ke ketokdet abang chokche. Alamthe Sixth Schedule arlo pulote dak ke inglong arat kali atum ke aning hangling vang longle, aning hangling do longle. Dak ke longle nam longle, jok longle. Alangtum jongsi dak longle do pusita, jongsi dak pen ane along kaprek dampo pulote laso longle ke jor longle, dak council aphan surrender tekang det nangji pu-ansi aron kedo. Amatsi non ke la seat kep open for all pudet aphi abang ke lake langteng keteng pring alang le kethuang asonpo. Labangso MoS 2021 mate halabangso ajahak a-clause kaheno dokok, halabangso clause ma kroikre halabang itum akhei aphan kanahok kethedung haladak kedokok kachechar dak ajoine si halabang kroi thekthe pu isi kachepachini. Lapen anuttin abang ke non Karbi akhei along atum lang nang pulote jasemet pet itum halabang labangso MoS 2021 le kaheno chot kali. Karbi akhei along ke penang sonsuri akesung sonsuri akaheno ason mainom nangkevirji ang thektheklong, longle phelang alam kebi pen chenglok, dak sakuri keklem pen chenglok, methang kachorengji abang ta non kesung krung halabangso angthek bangson Karbi Anglong along itum theklong. Karbi akhei mane Karbi atum bangson abang dak abang minority abang nangcheplang tanglo. Si jasemet pet non apor abang Karbi Anglong kachari bom atum abang ke non abang ke CM Tuliram Ronghang kehai, MP kehai atum, MLA kehai atum, alanglitum Karbi lo tame. Alangtum Karbi puvoiphit seme alanglitum aphan ke bang state government lapen central government amethang pocket kachethap thap aking kekok tang si alangtum ke klem un-e lapen jata chiklem thekthelo. Lasi non apor jasemet pet abang ke non Karbi akhei atum non jongsi chepajok vanji lapen Karbi akhei atum jongsi clause 2.3 pen chenglok, MoS pen chenglok, Karbi Hemprek kehang pen chenglok, sonsuri akesung pen jongsi chepajokji pulote non apor jasemet pet abang chetopet chelangpet pen Karbi tangte Karbi song dhorom chipupe pin pen, party chipupe pin pen non apor abang kacheto kachingrum kachelang nangji kenangsot pulo tangte kali pulo tangte itum Karbi akhei nangkevirji ke lake itum apor nangne, la non ta itum nangkevirji angdeng theklong. Lapen non apor abang ke kachingrum lapen Karbi pu achatai lapen inglong aso pu achatai along kapangtang kangtungte, kacheto kangtungte, kapathe kangtungte, methang jongjong ale chepathe vong keklem atum aphan abang ke rong rup nangkelut along ta, maithai kedo along ta rong rup kedam alangtum arju nangkokpo. Kopi apotsi ilitum kachingrum Karbi pu along pathe ingtungte pusi nanglitum methang jongjong chepathe vong ma puke. Lasi jasemet pet non abang pini itum labangso kachesong abang ke Karbi akhei along akesung do-an labangso MoS 2021 aputhak along jasemet pet kaheno kethedunglo lapen kaprek abang ta itum penang labangso kachesong angthun abang lapusi dengpon-ik bomji lapen labangso along abang ke non abang jasemet pet Karbi pu ladak abang ke itum song party dhorom chipupe pin pen Karbi tangte Karbi lapen inglong aso pu chelangpet pen non jasemet pet kachesong nangji apor nanglitanglo lapen non jongsi chesongsi pulo itum nangkevir ke lake itum derdelo si jasemet pet non abang kacheto nangji kenangsot lapen komatma Karbi akhei along inglong aso achatai along Karbi akhei labangso achatai along kachingrum kangtungte mane kachingrum achatai along kevang kangtungte atum ke alanglitum ke Karbi, alanglitum abang ke anti Karbi mate khei ahutur lapen khei kapavirji abidi si alanglitum keklem si alanglitum ke itum pangthek nangji lapen non abang ke itum kacheto nangji kenangsot lahelo. Diphu Langmili Senai Baptist Church along kedo Lobson Terang achor Sangpi Edina Milikpi arta ningkan 40 kedamtang Phre niphai kethom arni hem pen kebarjui aphi pini arni chiklo ejon sose plengdet aphi ta hem nangkacheleledet ajok achor lapen asomar bangphli atum kamatha kesunglo. Kedamtang Phre niphai kethom arni ajo porphai 10 malom keso kachipur pensi hem pen barjuilo. Seta nonpu anta hem nangkacheleledet ajok penang an adim chiridunlo. Bonta kethek damlongledetlo. Lapen alangli pen kapachinidun ateng ke bangso abangpi kamatha keplengple akeso ta do pusi achor pen than pachinipon. Lasi pajok abangphu le theklong pusitame 882250245 lapen 6900715115 along humri-ik pen than kapachiniji aphansi kachiningri padopon. Netum me kaita kachirurok longlo lasi. Nangvang serang on netum ning duk ning oi si kaiketa kedolo. Lasi nangnohok le do seta vang on. Lapen badu theklong ta mane beta ne pine nangthon non obang. Kelong aputhak abangke thangta avelang setame neli ahin pen kamatha dam a-suspect Anatthu abang neli isi hini neli methang pen ka-study kamatha dam aphuthak do. Atheke la kesodet abangke nelitum hem pen ke thangta kipu ave, thangta kaningje ave, rong asor ta thang kelang silet ta ave, sitame alang methang ke la mental anatthu, aphu kepleng ple akeso anatthu kedo amat, alang ke hem asor, hem isi ta kelang silet, kiplung, lapen rong asor ta kelang silet, lapusonsi kapachetheklong. Amatsi neli ahin pen ta neliphan ko-an nangketheng nangkechok sitame neli alangliphan sodet pen ajok, kachinghon pen ajok. Neli alangliphan thangta thengthe sitame alangli lapu kedam ahut bang aphan chetong lote kachethan, ne hem pen ta nangkiplung, ne hem asor nangkelang silet, nangketheng nangkechok, hem isi rong isi ta nangkelang silet, lapusonsi alangli bang aphan kachethan than titi pusi bang kaprek atum nangkethan. Lasi neli ahin pen kamatha abangke komane abang aphan lapuson kachethan amatsi komane abang kanghon kangjinso pensi pen receive det, lapuson ta dokoklo tahai puta neli ahin jongjong pen neli mane neli kamatha dam. Lapu ahokpet pule neli kipu dam kali, mothe neli ka-study neli phang neli lapu ne kamatha pen, ki-proof dam pensi neli labangso alam aphuthak abang kamatha dam. Lasi kachiningri alamthe abangke lapu helo, badu le alangliphan lapuson receive detlo pusitame nelitum aphan nangpithuvek nangji, athe nelitum jo parni arnivang pen ram nelitum mikri miklang pen kreng thekthedetlo. Ma, ladak nelitum arong pen dak kepu ke neli ke neli phulo, neli philo. La neli phi kedamtang kesodet pen alanglitum ahem arit anta pini arni anta chikim thekthedetlo. Lapen alangtum choklem chodam anta kesung katikuk dokoklo. Lapen nelitum ta nelitum amek pen theklonglo, latum akedo kethak kesung la neli phi kesodet pen ajok. Alangli methang ahemtun along ke amethang achor asomar aphan ta mane kachinghon thekthe asonlo, mane alangli akeso pen ajok, alangli hem ta do thekthelo, lapen ilitum mondoli, iso nelitum arong isi asor aphan seta alangli ke isi ke nelitum ta langselet-u pusi alangli ke kachethan ros ta nelitum rong isi ta alangliphan nelitum langselet-le. Seta ilitum ke langselet-le apotsi alangli ke ilitum aphan tovar le nangchetonglok seta ilitum ke thangta pupe seta alangli abangke hala aning arlo pen akamatha lata nephan damnon kanon pusi nangkepu lapen nangkeplung lason, lasonsi alangli ning kamatha. Lasi alangli kesung abang nelitum theklonglo. Neli ke non aphi si kevang seta non neli vangdet pen aphi ta alangtum sungpiklo, boipiklo. Alangli non la kekajui non neli phi kavedet seta alangli penang alangtum chiripiklo, nelitum mondoli isi pen ta nelitum ta rilo. Seta pini anta longledetlo, lasi alangli amethang ahem along alanglitum amethang asomar pen ningduk ning-oi arnivang ta chiru kachernap pensi hem ri along ta dolo, lasi badu le theklong seta neli ahin pen ta chiningridunlo, badu le theklong seta, kethanji aphan hadak si do pu, lapu kethanji aphan phone number sombor pen ta pilo lapen aphoto pen ta non pidunlo, lasi labangso ateng pen nanglitum nangpachini asonte me parpikji. Alam abang ahok-iklo. Pini abirta ke la-ansi kangton cholo, kadokave aphanta kardom.